Iyo. Lah bisuak pagi. Bisuak pagi lah. Jan kini lai. Kito ansuak-ansuak dulu pakai kartu permintaan dunsanak kito nan lah baraso bakandak pado malam ko. Biar ndak janyo kandak beko sampai tatagun, langsuang sajo kito angkek lagu partamo. Nan tu anu ko tambah sudah deh. Ya, kandak nan partamo, kito bari permintaan dari Damas. Dari Damas bakandak lagu, ka lagu panarakan baliau Indang Kurinci. Tairiang ucapan salamaik bagurau samalam suntuak dan salam kapado dunsanak-dunsanak kito kawan sapagurauan nan lai datang di Lambah Galo Gandang pado malam ko. Malalui bagurau saluang jo dendang ko, mari salalu kito bangun jambatan hati. Kito paarek tali silaturahmi kito badunsanak. Kito agiah lagunyo Indang Kurinci, kateh Junita, eh, maaf. Kateh MDA dulu, baru Damas ujuang pantun, Indang Kurinci. Pakai mikro sikit, ha. Lagu-lagu banyak, weh. Nana. Baju, Kak. Tunggu lu. Oi, benen nampak ah. Ah, benen lah, lah benen cek tu. Toples lah. Ang jawek detek ti. Ko maliang. Hah? Buliah dah. Anak lah lagu, ah, lagu dah. Ah, apa dia? Buliah dia. Ah, lagunya. Mana lah? Belum ni. Sabar, sabar. Di lagu Kandak Damas Indang Kurinci ko dipapanjang dari pangacara. Dan ucapan salamaik bagurau, salam-salam pulo pangacara kapado dunsanak-dunsanak kito nan datang pado malam kini. Adiak-adiak kami nan badendang, anggota gurau kito dapek salam dari pangacara, salamaik bagurau, salam suntuak kito bapanjang. dari Damas. Sasudah Lia, baliak mikro ka urang Kuncia, dari Damas awak urang Kuncia tadi. Tapi naiak Lia dulu. Ko manumpang pulo Bang Andre Andromiko. Bang Andre, ucapan salamaik bagarah salam suntuak dan salam kapado dunsanak-dunsanak kito nan hadir pado malam ko di Lambah Gado Gandang. Salamaik bagarah salam suntuak. Kateh Lia, ko Bang Andre di papan tu. Sudah tu baliak mikro ka urang Kuncia dari Damas. Siaran kantang kio. Ada Mak Sukar yang satu. Dari Damas, nan bakandak lagu Indang Kurinci. Ko dek Damas, yo urang Kuncia ni, sanak buruak. Tolong, eh. Acun di Galo Gandang, Acun, marilah, Acun. Galo Gandang. Kalau itu sudah mulai banyak, kita tinggalkan dulu Indang Kurinci kandak dari Damas. Sabalun kito baklasik ka lagu Panaragaan, sabalun kito ka Ratok Padang Gantiang kandak Pak Haji In, kito bari dulu kandak dari Dakatik, kito selingi dulu baklasik kito jo lagu Panaragaan Dakatik. Lintau Basiang lagu. Lintau naiak lu. Kalau iko ndak lintau basiang, ko lintau di siang. Bako batanam lo. Di siang ni, ndak basiang. Ah, wah. Baliak lah, wah. Eh, betul ya. Ayo, kenal lah. Lintau pai basiang. Pakai musik ndak, Wak? Saya minta, Wak. Dakati, dakati, dakati lipai dah. Urang Lintau pai basiang, dakati bana mintaknyo, asa dapek mato mamandang, labiah dek urang jadi juo, di rumah, di rumah, Khusus mikro yang ni, Cik, ya. Terogak mocin, kamu. Kasiah bajoa indak jadi dakati, samo disimpan kalainyo lalai. Oi, dek dah alkan. Jauah jo dakek lai datang, kandak ka lagu samalam ko. Sangko lai awak surang, kiro sarikaik tu nan punyo lai. Karambah badan den nan kanduang. Bakandak lagu ko jandonyo. Oi, antah nan mano dakati duduaknyo, lawai. Lagu kami mamandangnyo, lawai. Karam kadek dinyo nan kanduang, oi. 10.000 lai dipapanjang, masih dari Dakatik nan bakandak lagu Lintau Basiang, jo sadok klasik lah kito dangakan. Supayo nak rato, tolong DJ iriang pulo jo orgen. Nah, sadok dangdutnyo. Batik Tingkau Basiang. Ya, barikuik basuruak kito baliak. Sabalun kito kandak Pak Pangacara tungkek mambao rabah, kito bari dulu kandak dari Pak Haji In. Lagu bamintak ka lagu panaragan baliau, barusuah-rusuah kito jo Ratok Padang Gantiang. Wati kato dulu, bawa Pak Haji In tu jo pantun. Dan salam baliau kapado dunsanak-dunsanak kito paguruan nan datang pado malam ko di Lambah Balong Gadang. Salamaik baguruan samo tutur. Kito liek Ratok Padang Gantiang. Sip. Dah jadi dah nyangkut. Bang, itu aja lah itu dalam piriang tu. Ado goreng, pastel, wah. Wah, lah, mau saya cek dulu kamari, Bang. Coba aku lari dulu, coba. Coba, Bang, kemari, Bang. Minta lah, Bang. Warang-warang, Bang. Ibaraik urang mamanggang ikan, lai badan dek tabaka. Namun dek mudah Namun dek mudah Namun dek Kalau iko didendangkan, talimo kami mandendangkan lai rami urang nan tibo. Dek urang rantau tarimo pasan kosan tanah di rantau urang. Tapi aman di daun, tapi aman di silau lagi, tapi aman di silau lagi. Dek Haji Inan nan mintak lagu, barimo kami mandendang, labaran suaro rombongan tibo. Sapiciang sajo mato tak lalok, angan-angan bilo ka sampai. Kada katik bana ko Bang Ronald. Ko candonyo. Kada katik bana ko candonyo. Kalau api macam Amri. Kalau api. Eh, bari ya matuak dia. Ayo lo ini nak Kak Ia. Pak Haji Imbak nan bakandak guru, indak badai pun indak mangah, kacubuang maknyo pantai. Oi, dek dakatik cubolah danga gaduah, indak bancak ka indak. Apak anak aden mudo. Mintak carai. Apak anak aden mintak carai. Aden. Ya, katolah dia sanubun. Antakan bana dulu Pak Haji In basapa-sapa dari Daang. Dipapanjang pulo karatok padang gantiang ka 10.000. Salam-salam dulu Bang Al kapado dunsanak-dunsanak kami, kawan paguruan nan datang di lamak kalau datang pado malam ko. Salamaik basamo putra. Tolong ya. Tali buaya laju bintang tangelek, dalam ulah kayu duri tupang lah banyak daun manggulai marumbak pulo. Oi, nan jo damas awak nan ibo pitih abih galeh tak laku duduak mamanuang di kadaian awak tuo dah badunsanak. Dek bini carai dek Daang. Ho dimintanyo. Dek bini carai dimintanyo makatik. Iyo, oi. Ah, cubo, Pak Haji. Dek karano kartu kito sudah bakumpua. Tapaso saketek surang dulu lagu. Barikuik kito salingo dulu. Pambujuak tangih nan taisak, paubek rusuah kito jo duo lagu klasik batutuik sabanta ko kito bari pulo sanak dari Pak Pengacara, baorgen kito jo lagu panaragan pengacara. Tungkek Mambao Rabah. Lagu apo? Cabiak-cabiak buah. Cabiak-cabiak sarau. Pokok. Tapi itu lagu. Makin cabiak makin ditumbok. Eh, betul lagu. Malah banyak. Hah? Aku baru ka bicara tu tinggal separuh tadi. Aku sombong. Tinggal separuh. Mula. Tak perlu alam ni. Alhamdulillah lah, wo. Hai. Di aku ada, wo. Di jalan makan. Ih, nan bauku inyak, nan nanyek inyak. Nan bauku inyak, nan nanyek inyak. Pengacara ya. Vokal korek, ya. Melo vokal di sini. Cek. Vokal. Jadi, pasan Bang Ronald, a tadi tu sakik caliak mancaliak, a tu sakik dari caliak. Kalau barendang tu ka muko, Bang Ronald. Pinggang, ya. Des, ya? Belok agak des, ya? Sakik basilang, sanang bahimbauan. Baitulah badunsanak, jo basudaro. Baitulah badunsanak, jo basudaro. Cabiak-cabiak si bulu ayam, kadang rapek, kadang maranggang. Ketek salah biasa katiduran, kadang baiyo dalam rundiangan. Bakakak jo baradiak, dakek mangko ka berang. Bakakak jo baradiak, jauah ka sayang. Baguno galak katiko lai, indak tido dapek samo manangih. Tanyo batanyo nasib ka mundur, ringan dijinjiang barek dipikul. Iya ni, ya. Kalau badendang, badendang. Wanda. Nan jari kan dimain-mainkan, dikambang-kambangkan, sudah itu galinggaman urang manonton di muko. Ya, jabatan gantuang, Ramatang, Wanda dan kawan-kawan. Samo ka dalam kito, Wanda, jabatan gantuang. Alai, Da Yusman Guci, alai Da Yusman Guci. Ecek. Ecek. Cuk, tapi basuruh putar, basuruh putar lo liak. Hah? Aduh, aduh, tu. 4 juta kita kira. Cabiak-cabiak si bulu ayam, takadang rapek kadang maranggang. Ketek salah biasa katiduran, kadang baiyo dalam rundiangan. Bakakak jo baradiak, dakek mangko ka berang. Bakakak jo baradiak, jauah ka sayang. Baguno galak katiko lai, indak tido dapek samo manangih. Tanyo batanyo nasib ka mundur, ringan dijinjiang barek di